Татын возьматэмын деревняысь усадьба, кыӵе вал валлё коркаос, таиз корка. Между прочим, вераме потэ сое, что та коркан мон вордскемын. Алексей Волковлэн вордӥськем коркаезлэн вылыныз гинэ ум тодматскиське, пыриськом пушказ но. Туж визьмо малпамез кибашлылэн. Двухуровневой шуо. Видимо, валлён тоже валалля маке. Татын раз пӧраллязы кухонная сторона. Парез трос потэ. А таосыз уже комнатаез. Озьы выл но пуш тусыныз рос-прос тодматскыны луэ юртъер котырысь кеносэн, мунчоен, гидэн. Но уж йылпумъямын ӧвӧл ай, кенерано, капка пуктоно. Сэре возьматэме потэ на, валлё деревняын вал почти, ну, так, на два-три хозяйства обязательно колодча, колодец вал. Кыӵе вал, сое тоже татчы пуктоно. Тӥни озьы, тӥни, пумен лэсьтыса, маке но выльысь лыктэ йыре, лэсьтоно, лэсьтоно, лэсьтоно. Тол ӝытъёс кузесь, шуэ Балезино ёросысь Люк черкогуртысь кибашлы. Тазьы со куинетӥ арзэ вӧлӥське. Но номыр каремлэсь шуыса уж уз пӧрмы, мылкыд кулэ ватса. Нырысь ик со, вообще-то, объектъёсы мынэ, ӵош ми мынӥськом, мертаськом чисто со объектъёсты, собере масштабъя лэсьтэ со чертёж. Со чертёжъя со ужа ни. Куръёс лэсьтэ, и мукет материал басьтэ. Быдӟалая юртъёс зэмосэзлэсь 50 поллы пичиесь. Соосты Алексей Александрович ачиз тодэмъя, адӟемъя пӧрмытэ. Та юрт Люкын волостной правление шуыса 1880-тӥ арын пуктэмын вылэм. Собере сое школа каризы. Кибашлы дышетскиз отын. Нош таиз гуртысьтызы узырмуртлэн юртъерез. Кузёзэ кулак карыса, ваньзэ вузаллям. Изба жилая 150 рублей. Амбар. Вот амбар, вот там, говорит, где-то стоял. 90 рублей. Озьы кулаклэн юртъерез огъя 260 манет тыр вузамын гуртын улӥсьлы ик. Со сярысь вера 1930-тӥ арын гожтэм ужкагаз. Архивын бугыръяськонэз кулэ каре Алексей Александровичлэн мукетыз малпанэз. Туж потэ гуртысьтызы вашкала черкез лэсьтэмез. Желательно вал лэсьтыны валлёзэ, кыӵе вал Богоявленская церковь. Но кытысь документ уг шедьты, кӧня муртлы обратиться кариське ни, архивысь но уг шедьты малы ке. Таӵе узырлык музейёслы тунсыко луысал, но кибашлылэн нокытчы сётэмез уг поты. Тунсыкъяськись адямиос тодыса асьсэос доразы лыкто, нош со пумиськон, вераськон, шуэ Люкысь кибашлы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».